Heyna zî biray benê, yo gêc, yo aqil de nêda, şet şima canakî vatê nêvatê, ez ay nêzana. Biraw gêc keye de maneno xwu rê. Biraw aqil zî wirzeno we şino areye, areyêkê xirabe beno. Xirabe beno. Eke a şewê areye, arşî çinê bî, nêgeyro. Şino, şino, kono dewrê areyî. Dewrek to dî ariş kenê ci, tero şino we zerrê kera geyrena kena arda. Şino kono ewca, wa bi şewe nêzdî îşayî ca, winêno berya bîya. Berya beno a, ewilî luwe yena. Luwe yena şina quncikêke de nişena ro. Dima ra verg yeno quncikê bînî de nişeno ro. Dima ra ma vanê mere, yanî mereyê ke pişî xişnî bî, ewilî ma vatê mereyê lorî. A yena. Herîrî zî verê agirî de, kuçike de nişenê ro, xwu rê xeberî danê. Na ra ewilî verg luwe ra vano, vano, luwa çika leqine, vano ti çirê endê ke hewena kêflî ya, kêfê to esto? Vano la kêfê mi çinê bibo, ê kamî bibo? Vano, wesarî, koçerî cor de yenê, ma vanê cor, welato corîn, hetê Serhedî ra. Payîz de yenê hetê deşte wa şinê. Vano yenê etya, ma vanê gozêrê ke bî, tira ma vatê gozêrê waran. Ware ku yanî ê gava amenê ewca ware bîne, qederê çende rojî vindertî û reyna bar kerdê şîne. Vano yenê verê gozêrê waran de vindenê, ewca tatûr kenê erd. Ew tatûrî ya binê erdî de. Kenê zereyê eyaran, kenê zereyê qulot milotan. Vano gava ez veyşane bê şina her gurey hebêke vecena, henî xwu rê wena, pîzê xwu kena pir, vana terê serê serî ro qelewînena, vano ez kêflî ya la ez nê hewî bo kam ew o. Ha. Na rê lole ra vano, ê merî ra. Vano ti çi endê ke hewena? Vano la enê hewî kam be ew o vano. Henî zêrî vano cayê ke estê, tira ma vanê xirbe û pîl. Xirbe kî, yanî zemanê ke dew bîya, bîya xirabî, xirbeyê ke îna ra xirbeyê ke pîl maneno. Vano ez şina verê a xirbî de hebêke sî esta. Verê a sî de vano zerîqê rojî dir vano ez zêrî zere de. Ez şina ê zêra ancena teber, zerîqê rojî dano pero çiruskênî. Ez dorê cîna şina û yena, şina û yena, ez bena meste. Ez reyna zêranê xo gêna kaş kena zere, ez şina. Ê, na rê vergî ra vanê kutko sola o ke çim. Yanî, tu dî çimê girkî, ana nerme bê, ma vatê sola we çim. Vana kutiko sola we çim, vana ti çi rê ende kêf kenê la, binê zimêlan de ti hewenê. Vano enê hewî kam be ew vano. Wele bizê min û filan kesî, ya Elî ya Welî nîme. Gava ez veyşane bî, ez şina bare kena. Hebê ê rê, hebê xo eg îna bena ko de wena, qedîya û şî her gurayê hefteyke 10 rojî pê îdare kena. Ez nê zehmetêke vînena û nê geyrena û nê şina seyd meyd kena ke vacê ez veyşan menda şinî dimay bizan bigeyrî, dimay nêzan çî bigeyrî. Abi ew hawa ê wirzenê we benê vila şinê. Ew zî şino keye serê sibayê rew zerîqê rojî de şino şûnê merî. Xwu limneno, ende dî merey zerî ardî şay têver. Şay têver, wela şuwa keno ber, şatkê milê jî bimro. Guneno pero, feqet nêmiro. Bêheş beno, remeno, xelesêno. Ê zoranê xwu top keno, gêno xwu. Nare şino verê, ma vaj gozerê waran. Geyreno çiqa tantûrê liwe beno, heme uca ra veceno. Eyarê cayê gêno, ê zî beno keye. Îne zî uca nano ro, şino verê wayîrê bizan. Vano filan kes, vano wele vergî mi ra vato şo, ez neçar a, nêşkena, wextê mi çin o. Bizê min û filan kesî nîmeyê, şo bare ke nîmeyê mi biyare, nîmeyê ê rê verde. Ê ka vano gere ew bamêne, ew nêro nêbeno. Ê vano tamam, ew nêro nêbeno. Vano ma mi giştê xo biwe ke, bizê to ê nîme, ê mi ra vato, ez şawita wazena, qet meke zî. Bare meke. Ê feqîr vano wela herhalde la giştê xo boy nêgera, ê tera vato. Ê bizan zî tedir keno bare. Bizan zî beno keye, zêran zî beno, ta dûr zî beno, mêrik bî zengîn. Mend, verg beno veyşan, şino verê kê mêrikî, vano filan kes, ma bizan bare kerd, hebêke mi rê bikerd berî borî. Vano la, wellahî merdimê kare kerd. Vano vato heyra gere ew bêro. Ê vato la mi giştê xo boy nêke, ê mi ra vato. Ez vatişê ê amîya, çi zana, wazena qet bare zî meke, mi rê qet o. Ez şî nara go biheredîyo to dir. Ê seke bizî şî. Çi zano kam o, Sarê Cizrelî Mehmed Axa wo. Narê luwe şina, eyar eyar çinî, heme şî berdo, qedîya. Mere ew zî xora bêheş kerd, ew zano endî verdî. Maneno şan de. Nare ew bira bî zî enî anê da zêrî ardî, tantûr ard, bizî ardî, bî zengîn. Perseno vano bira to enî ça ra ardî? Vano wela ez şaw bîne ya xo çende şewê vero cê şiya wareye, vano min ewca ra ardî. Endî nêvano bi çi şekilî. Ew zî vano qey gêj o. Vano qey ez şîne ey zî ewca vindertê ez o zî bigîrî biyarî. Hela yeno şino şino hareye, hareye o xirambe o. Şino kono a dewlike. Ê, şan de hende dî verg ame şûnê xo de nişt ro. Luwe şûnê xo de nişte ro. Mara zî ame şûnê xo de vindert. Herî zî vana têdir duşirmîş benê, nê ê ra veng yeno, nê ê ra yeno, nê ê ra yeno. Reyna verg vendeno. Vano, çik aleqinî, vano, ti çirê xeber nêdana, ti ana şinûna? Vano, la ez şinûne nêbî. Kam şinûn bo? Vano, şewa bîne, şew tira bîne, vano, ma tiya xo rê ana xeberî day. Vano, veng kam bîyo, tiya bîyo, veng şiyo cê, vano, şiyo tantûrê mi veto, berdo werdo, ez ana. Merî ra vano, mera vano, wellahî eynî zey luw o. Vengê ma şiyo ê merdimî, ê ma heme jo merdim o. Û ez mi zêrê xo antî teber, zenîqê rojî dir, dorê îna şiya û amîya, vano, da şatikê mi lê mi ro, ez bêheş bîya, axir ez xelesîyawo. Zêrî berdî şî. Ê, vanê la kutiko sola ve çim. Ti ci rê endêke şinûnê? Vano la şinûne nêbî, bu kam şinûn bu? Vano endêke pesê min. Vano mêrikî şî bare kerdî. Wayîrê bizan dir, ortaxê mi dir, hesey mi berdî. Ê xo zî, ê zî ê rê verdayî. Vano ez ana menda vey. Ê vanê ma se ker? Vano wele kam bîyo şew bîne amo, ez a şewî amo. Vano ma hela bigêr, kam esto reyna amo, tiyaw. Ma go bigêr. Ma dî dî, nêdî nêdî. Wirzenê we geyrenê, dewlede mêrkî vînenê. Ê mêrkî gêj. Birê aqilî çî berd werd xelesîya. Ê zî bi a gêjîtî xo ame şî ewca çadire ko. Zereyê dewlede wele qefelnenê, anê orteyê meydanî de nanê ro, dêr ra azenê, her wî xo rê çîkê wenê.